¿Qué onda, gente? Aquí estamos en el Food Truck, nuevo vlog el día de hoy, 5 de diciembre. Aquí estamos haciendo una pizza de pepperoni, miren. Estamos aquí haciendo una pizza de pepperoni. Puro pedir pizza, todo. Puro pedir pizza, ¿verdad? Y no nos dejan. Pero pues, ¿en qué nos especializamos? En pizza. Es todo. Ya lo vamos a meter al horno. Lo vamos a meter aquí al horno. En unos 15 minutos. 15.